ne pu ing banal a Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, magrapat matimbus kaku, sisian mapagpikilan a masayat king lub ku. Ing sablang salang depat ku, uling ika ing Dios ku, lakwas kaluguran, mangapailalu king sablang nanu. Anya tantantu kung matibe, ngeni ku mayan paliwas mangaming kasalan pasibayu keka, nung saupan mu kung ing sablang makaulil ning pamikasala ku, tatantu kung magkompisar ampon tuntunan ku ing parusa ning Padre a kalili mu. Ibat king aldo ngeni, layawad kung patawad, lain maniwala kung masayat king e mu salan, patawaran mu ning pamailas at pamate mu kung krus ya nasa. Ginu, ibus ning mapur labi ku. Ginu, saupan mu kami pu, Ginu. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo, antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamulan, ngeni, kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, kiglilalang ning Espiritu Santo. Mibait ya Santa Mariang Birhen, linasa ya utus nang Poncio Pilato, mipakung krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya naku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding sablang santos, king pangapatawad da ring kasalanan, pangasubli rang mie ring katawan ding sablang mete, ampon ating bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti lipa anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Birhen ka pung kalinisan, anyang bayu kang manganak, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung maslag a maslag, anyang kasalukuyan manganak, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung alang bakas kasalanan, anyang ibat na kang menganak, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ing kekatamung tigunaman ning Rosario ning Ligaya, ing mumunang misteryos king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginung Jesus. Ibpa mi atsu banua, sasamban mi lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti lipa anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indung Birhen Lourdes, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo nung oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indung Birhen Lourdes, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu Santo. Ibpa mi atsu banua, sasamban mi ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapatungan nang korona banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamatawad mi karing mikasala kekami. Nge e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api king impyerno, yuli mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu, Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu, bie mu kekami, pakaluluan mu kami, Ginu, at pagkalam kekami kapayapan, Ginu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yuma, panaligan mu kami. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan mung malalam, daran keng matatayus keng karinan ning lua. Mamunawari, patulnan mu kami, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung miras mapupus ing pangalako mi keti, ipait me kekami ing sabung masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuluyan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. Dios ming malugud, a patimbuktung mu na king bie at kamatayan, kekami bie nang gadaptan sa pu king pauli ning pamigaganaka karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulad ning kalam nang dalayan, akamtan ing pangaku ra king mul namung Kristong Ginu mi. Amen. Salamat pu, Lord Jesus. Salamat pu, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. nobenaryo nang San Ignacio de Loyola, king kalimang aldo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, sisisian ku at patbitkilan king mabilug kung pusu ing sablang pamikasala ku keka, uling ika ing Dios ku at kayapan kung alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe, e na miuman mikasala, at king saup ning mal mung grasya, lisian ku't isakwil ing sablang makawili king pamikasala. Yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, antimurin ing mal a grasya mu, ban apalsintan da ka't suyuan king kekaban ning bie ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O malugud ming San Ignacio de Loyola, santung patulunan ning kekeng parokya, manalig ke king kekang kabanalan at bie apostoliko, mamaus ke king Dios at Ibpa tamu, lalam ning kekang kasaupan, ing matibe kami king tune bie Kristiano, agpang king tungkulan ning kabilian mi, bisa keng mabiasa king turu ning Ebanghelyo, bisa kaming namang sumuyu king misyun ning Santa Iglesia, king pangakalat na karing sabla ning Ebanghelyo. Amen. Kalimang aldo. Kayumuyu mu na Jesus, penabilin mu kekami ing kapibabatan king obra, king bie, antimong daklat ning kayapan, at tune dalan ning ligaya. Daraun mi la keka ding merito ning maligayang patulunan ming i San Ignacio de Loyola, lalung-lalu na itang alang sukat nang kapibabatan. Minaman king palmura, bintang, pangasukul, at pangakabus kambe ning diwa ning katapatan, at tula, at ngana pang sinabi king alang pangapus, at pamamarusa keting yatu. A malyaring makabatabat king maragul nang kapagnasan, magpakasakit alang-alang keka. Aduan mi keka, o kalugud-lugud a Ginu mi, ing pasiknangan mu ing kaynan ning kekaming espiritu, ban king maragul a kapibabatan, apiyaku mi ing sablang dapat, lasa at sakit ning bie keti king yatu. Ing kalukan, kapanamdaman, at aliwa pang sagkul a bagkus mi panggawan, eran a panikan mi papunta king kekang ligaya. Pagkalub mu naman sana ing grasyang aduan mi kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap karing kaladua mi. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Dios a Ibpa mi, itinubud me ing Anak mung Jesus anting propeta, ban turu at manaral kekami, anting pari ban manalangin para kekami at kambe mi, at anting ari ban sumuyu kekami. Sasalpantayanan da ka, parangalan da ka, at pasalamatan da ka karing pamagnobena mi at misa ampon fiesta, lalam nang kayampunan nang patron ning parokya mi, i San Ignacio de Loyola, king lalung kasulung ning bie Kristiano, king sarili, pamilya mi at king komunidad. Aduan mi uli na ing grasyang kailangan mi kaniting banal ming kapagnasan, king bie at king alang anggang pangakabus. At ding kekeng kapagnasan kaniting nobena, kanita potang datang na ing tauling oras ning bie, akamtan mi mu naman sa ing banal at masampat a kamatayan, lalam nang kayampunan ning nuan a Indung kapilan man Birhen, i San Jose, at ing malugud nang patulunan, i San Ignacio. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Aduan tamu ngeni ing grasyang pagnasan. Letanyas ning San Ignacio. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Ignacio, mignasa king lalu nang ikaligaya ning Dios, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malablab a sinta king Ginu, ipanalangin mu kami. San Ignacio, tiru ning Banal a Espiritu, ipanalangin mu kami. San Ignacio, taimtim a manalig kang Maria, ipanalangin mu kami. San Ignacio, milalablab king pigagap para karing kaladua, ipanalangin mu kami. San Ignacio, maganakang kakaluguran ding magdusa at makasalanan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, masipag mikalat king obra ning apostolado, ipanalangin mu kami. San Ignacio, inspiradong talasulat king libru ning banal a pamagsane, ipanalangin mu kami. San Ignacio, patulunan ding banal a pamagsane at ding bale para kareting pamagsane, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud ming ibpa at kambilan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu a uliran king ganap a kapamintuan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud king kalukan at kahinhinan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, maestro at palabung king pamagaral king pamanalangin, ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu king pamagdili-dili at pamisawili king sarili, ipanalangin mu kami. San Ignacio, uliran king katapatan at tiwala king Dios, ipanalangin mu kami. San Ignacio, ibpa ding santos at martires, ipanalangin mu kami. San Ignacio, kekaming aligan king banua, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a melilako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O San Ignacio de Loyola, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, alang anggang kayapan at pakalulu, pablasang tinggap ku keka ing kayapan kung katutubu, at ing aliwa pang makapasubaling kalam, atyu ngeni kaku, at uli ning magnasa kung wagas pasalamat king kekang pakalulu. Ibabalik kung pasibayu ing sablang binye mu kaku, antimo nung makananu nang inagkas ning maligaya ning patulunan i San Ignacio de Loyola, king kabud pusu na't labi. Kuanan mu, O Ginu, at tanggapan mu ing sablang katimawan ku, katandanan, kaisipan at pamanalastas, kaburian at sablang kayatinan, at ing sablang atyu kanaku. Amen. Amen. Antifona. Pakiwangis ke king taung menalakad bale babo ning yatu. Ing Ginu liguran ne at penagaulian, pepasaluran ne king gani ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king ban mikalat ing maragul nang ligaya ning kekang lagyu, pepasiknangan mi ing Santa Iglesia mung makipamuk keti king yatu, karing bayung kawal a talagad nang San Ignacio. Pagkalub mu sa kekami alang anggang king kasaupan at alimbawa, ing mabiasa keng makipagkal keti king yatu, karing kasalang ning kaligtasan mi, angga ketang apakiabutan mi ing magtagumpe kambe nang San Ignacio de Loyola karing banua. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Pu. Idaun taya pu ing misa ngeni para kareng intentions and thanksgiving mass para kareng Hermanidad 2026. Brother Roger Tapang and family. Sister Rita Bundalian and family. Brother Jenner Lozano and family. Sister Maricris Bognot and family. Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sarmiento and family. Brother Noel Zapata and family. Mr. and Mrs. Angelito and May Santiago. CM Flowers and Events. Ansing De Leon and family. Mr. and Mrs. Manuel Aleria and family. Renan Meliton Carandang and family. Aristides Aison and Raul Aison. Roy Aison and family. Ryan Aison and family. Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbagen family, Raymond Garcia and family, Tria Marie Benson and family, April May Aison and family, Irene Luat and family, Justin Maneje and family, Elizabeth Pineda and family, Gary Girly Lising Ramos and family, Alex Limyak and family, Eileen Punsalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zenaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, RB Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Maggie Perez, Catherine Benson, Suzette Benson, Bern Cruz, Frank Antigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Zapanda, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carrion, Mary Ann Sinamban, Lisa Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Punsalan and family, Mrs. Jeanette Carpenter and family, Raquel Limyak and family, Galiciano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Edita Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miclat, Raquel Ramos, Emilia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David, Engineer Jojo and Miss Agnes Adidas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Lusung, Leonardo and Amelia Castro, Dory S. Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irenea Pineda, Estrella Cosme, Jose Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Edsel Manusig, Honorable Abraham Cunanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villapaña, Ana Grace Antico, Elvira Lalic, Marlene Malyari, Ruben Salili, Maribeth Enriquez, Ismin Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Jeanette Mejia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Ganya, Violeta Mejia, Noel Careso, Emeraldo de la Peña, Francesca Embalsado, Sally Cayabyab, Nenita Boluran, Presi San Pedro, Rachel Larena, Merz Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Castrens and family, Mrs. Imelda Camaya and family, Cortez and Ponyo family, Janet Luanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louie Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Ray Ken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Benson and family, Jel Bernardo, Brian Mendoza, Mirna Mendoza and family, Marites Enriquez, Marilu Lumanlan, Leticia Lobo and family, Net De Leon, Yolanda Gonzalez, Lea Rivera, Vilma Cabrera, Celia Dayao, Paz Elpedes, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Elaine Tiglao, Vilma Cabangcala, Mr. and Mrs. Virginia Albendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Azarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Ramoncito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Soliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Mary Ann Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerenciana Aison, Serlita Basilio and family, Merly Luchang and family, Warlito Dizon and family, Reina Anunciacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelito Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romily Partible, Nikki Torres and family, Daisy Castillo and family, Nieves Pili and family, Beth Edeher and family. Kapanyasaun pu para karing kakasal, kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsandyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Kimuel Paulo Wahe and Miss Jamila Dizon, makatakdang kasal king September 30, 2026, maganap king The Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mr. Jose Alberto Santillan and Miss Marjorie Lyson, makatakdang kasal king September 11, 2026, maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jomar Ramos and Miss Jessica May Sabile, makatakdang kasal king October 24, 2026, maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jonathan Wedat Baltasi and Miss Katrina May Capili, makatakdang kasal king August 30, 2026, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Nung ninaman pu kekatamu ing ating balu nanumang bage a pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya naman pu ing misa ngeni para king Thanksgiving nang Sita Celis, Erwin Dizon, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Mr. and Mrs. Kevin J. and Marizia Apunlillo, third wedding anniversary. Para king Thanksgiving nang Roger and Linda Singyan family, Benji and Ludi Enriquez and family, Gary and Lawrence Santos and family, Nursing and Juliet Zapanta and family, Joel and Richie Enriquez Paras and family, Nicolas Remedios, Noli, Harold Jr., Guarino and family, Benny and Alma Manalese and family, Risa Boyce and family, Dennis and Irene Santos and family, Tani and Rose Giao and family, Josie Giao and family, Orly and Rita Ochoa and family, Lizelle Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mejare, Net de Leon, Pedro Martinez, Milagros Gamboa and family, Alvin and Cleo Reyes and family. Para king safe travel nang Danzen Olaso. Para king birthday blessing nang Joyce Del Rosario and Kevin J. Aponillo. Para king complete healing nang Annalyn Baltazar. Pakipangadi ta na pu ring kaladua nang Merly, Eddie, Laarni, Francisco, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor Noli Sr., Edwin Zacarias, Rosario, Nicolas, Feliciana, Virgilio, Mario, Anceta, Francisco, Lita, Belen, Ernesto, Juanita, Alejandra, Jose, Dorotea, Jose Jr., Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding baldang kaladua king purgatorio. Ing Mass presider tamu pu ngeni, i Reverend Father Gabriel Torres. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun. Masaya ku pu na mekapag-nobena pu keni pung parokya na pu ing San Ignacio. Ami-miss ku ne pu ing nobena. Uling pung ketang panaun na nga pung Dan, e na ku pu kinumbira. Anya sabi ku pu kaya, ketang aldo mikit kami, abe ama, atyu i Father Maymay, pota yatang atyu ku, ma-insecure ka ata Dan, a. Ala, biru mu pu, makanyan ke mu pu talagang pari ne pu. At pangari-pangari tala pu ngening Dominggung areni, ing Dominggung iti, para rin kekatang pung lolu ampong lola. Elderly Sunday ya pu ngeni ne pu. Abe tala king kekatang misa, ingkung, yapu, detang lolu tamu, lola, para mawari ibe tamu itang karelang kagalangan, gewa ra sakripisyu kekatamu. At ngeni pung kalimang aldo ning kekatamu pung pamagnobena kang Apung Ignacio o Yapung Iñigo, sisian tala pa ding kekatamung kasalanan at tanggapan tamu ing pagpasala tamu at ipanegapu tamu king Ginu ing patawaran pung pasinanakan tamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamagamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtapat kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanwalu da ring sablang manalig keka, nung ala ka, e mikasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan ampong antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamakamit mintula karing kalan ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ring Ari. Karin Gabaon ing Ginu pepakit ya kang Salomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita kaya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mu ining talasuyu mu maging ari yang kalili nang David a tata ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutu pang mura, alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla atyu busal na niting balen a pinili mu. Metung a balen a tutung maragul, e la abut bilangan o balakan, nung nu la anti karakal ding memalen na. Pagkaluban me sanang metung a pusung biasang talastas ining talasuyu mu, ba nang balung kilalanan ing pameliwa ning mayap at ning marok. Uling nung ala ya kaniti ing ninu pa man, makananu ne nga panabilin itang balen mung tutung maragul? E tula ning Ginu ing anti kaniti nang inawad nang Solomon. Anti na ning inawad mu iti, nganang sinabi ning Ginu, at aliwa ing lambayan kabie, ni e ka manyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ra ding kasalang mu, ne minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid. Ibie ku ing inawad mu. Dirinan da kang kaisipan a binang matalino ampong matalas, ban ala kang akalimpi maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. O Ginu, a kaku miglalang, tatantu kung tupad karing kautusan mu. Ipalalu ke ing batas a binie mu, migit karing libu-libung salaping pilak at gintu. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Ngeni, pamatulan mu ku sa king lugud mu, agpang king pengaku mu king talasuyu mu. Luguran mung mipnung yubu, at mie ku anti ning ing batas mu yang bibie tula kanaku. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. O kakatas-katasan at tapat, aku, kaluguran ku la ring kautusan mu migit pa king gintu, migit pa king dalise diling gintu. O kakatas-katasan at tapat, Tutuklu ku ing bie ku karing kekang tuntunan. Kasaman ku ing sablang pamaglinlang. Ginu, karagul ning pakamag ku king batas mu. Makapagmulala pin tutu ing kaburian mu. O kakatas-katasan at tapat, inya san aku pamintuan ku. Ing pamiparamdam mu king amanu mu babie sala, babie pamanalastas karing musmus a isip. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Balu tamung king ing Dios makitambayan ya karing sablang malugud kaya. Ngeni king sabla, papalyarian nang makakayap karetang sablang inaus na't pinili, agpang king parasan na. Ila retang pinili na kanita pang minunang panaun, at e la gana namang mitulid tune king wangis na ning Anak na. Bang kanita, ing Anak na yang maging pekapangane karing dakal a mikakapatad. Inaus na la retang telaga na para kaniti. Detang inaus na, keya lang pepabanalan, at e la mu ing pepabanalan na la, nune dekayanan na la naman king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua ampon labuad, pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa ampong matenakan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Ing kayarian ning banua, mengari ya king pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau, tambunan neng pasibayu, king tula na minuli ya king bale na, at pisali na ing sablang pibandian na. At kaybat migbalik ya, ban saluan ing gabun a ita. Antimurin ing kayarian ning banua, mengari ya naman king metung a manyaling perlas a primera klase. Potang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, muli ya ampong pisali na ing sablang kayatinan na, at saluan ne ing perlas a ita. Antimurin ing kayarian ning banua, kawangis ne ning metung a lambat a inatsa da ring magliligo king dayat malat. Menikwa yang mialiwang klaseng asan, nung iti mabayat ne ding maliligo, kulyatan deng isaka king pasigan. Karin la lukluk at simenda la ring asan, ding asan a mangayap, kanan na la. Ibili da la karing banyera at ding asan a mayap kakanan ding tau yugse, ay kakanan da ring tau yugse na la. Makanyan pin ing mapalyari king kawakasan ning panahun. Ding anghel lungwal la at ikawani da la ring mangarok a tau karing mangayap. At yugse da ring mangarok a tau king mikakalukung lungu, karin la tumangis deti at mitigis a ipan. At atalastas yu, e gana-ganang yan, nganang kinutang Jesus karela. At atalastas mi, ngara naman mekibat, nya ngana karela, nung makanyan, iti buri nang sabian king ing balang eskribang maging alagad ning kayarian ning banua, mengari ya king metung a mibale-bale a biasang milual karing bage bayu at karing laun king simpanan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, ngeni pung ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun, dimdam taya pu ing Ebanghelyo para king Dominggung iti. At para kanaku ini pung dimdam tamung parabola, a istorya na ning Ginu tang Jesucristo, balamu pu love story, love story. Ninu pu reng in love pu ngeni? I Sister Josie, Miley. Ne pu, balu ke pu sikretu ini. Nya, in love ko pa pu. Istorya ke pu ing love story na pung Remy ampo i Rading. I Rading, dakal ya pu a girlfriend, dakal ya pu pintalan a babai. At makanyan na pu i Remy. I Remy pu, dakal la ring maglolo kaya, atin a doktor, atin na pung businessman, atin na pung abogado, pero deni pu, e no pu pinsinan Remy, dening lalaking mamanikan kaya. Anggang bandang tuli, atin metung pung babai, pekilala ne i Rading kang Remy, i Remy king Rading. Panin pung i Rading, ibat ya pu Amerika, uling US Navy ya, US Navy. Iti pu milyari kaybat ning Apulung Banua, ibat ning gerang Hapon ne pu, nya mga 1950s, 1954. At ing milyari, memanikan ya pu i Rading kang Remy. At ngana namang Remy kang Rading, e ko buri retang mag-obrang pupunta karing mialiwang bansa. E ko buri itang manuknangan ketang lugar a ita, munta keni, at dumurut lang mabilug yatu. Uling pu reng Navy, balu yu naman pu, dudurut lang mabilug a yatu ne pu, US Navy ya pu i Rading. Ba? Mapilan aldo, tinanggap yang sulat i Remy. Tinanggap yang sulat i Remy. Nanu pu ing makalaman kening sulat nang Rading kang Remy? Remy, ngana, lakuan ku man ing e gana-gana para keka. Wow. Ne pu. Matas ya pu sweldu keng pamag-Navy na. Kanita pu, ing metung a dolar, adwa ya pang pesos, pero 100% ne pu kanita, ne pu? Kaybat, asan ding kapangabie, keni pu Pilipinas, ala pang kuryente, ala pa rugung masanting a pamibie-bie, uling kaybat-ibat pa pu ing gera ne pu. Nya, mebigla ya pu i Remy, itang dedikasyun nang Rading, kabayat na. Lakuan kung e gana-gana para keka. O, me-impress ya pu i Remy, tengwanan ne. At keta pung May 15, 1954, kinasal la king Manila ne pu. Nya, mitagmu la pu i Rading ampo i Remy, at ing metung a bunga da pu, dening Rading ampo i Remy, yapin pu i Apung Gabi. I tatang ku pu ampo i maku ne pu. Makanyan pu ita love story nang maku ampo i tatang ku. Ing buring sabian na pu, kaluguran kung kapatad king kekatang ebanghelyo, lakuan mu ngan ing e gana-gana, patse ikit me itang love of your life. At Ikayu pu siguru, aranasan yu na pu ita ne, lalu-lalu na reng lalaki. Patse aranasan me ing love of life mu, you are willing to sacrifice. Patse tinangu ka keng metung a babai, tenguanan me ing metung a lalaki. Keta pu nandin pu, bayu ku magmisa, Among, siklaud ku pu, ikayu pu ing mengasal kanaku. Anggang ngeni miyabe ko pu. Opu, ngana, ay, ita i sister, ita. Anggang ngeni miyabe, e mu kalimutan panabilin na ning Apung Ginu kekayu. Love and fidelity. Fidelity and love ne pu. Ita ing tanguan na da reng miasawa. Pero pinandit na tinangu ka, ating sinabi ku nanding sakripisyu. Nya pota pung mag-interview ku kareng kakasal, nanu ing buring sabian na kasal ka? Pinandit na kinasal ka, atin pung mawala. At nanu ing mawala keka? Ing kekang panga-single. E na ka bayung tau, ali na ka dalaga, nune talasawa na ka. Nya itang bie bayung tau, mawala na. Mate na itang bie bayung tau, e mu na babalikan. E mu na balik-balikan pa itang pamagbarkada. Nanu pa pu ing lakwan yu? Pamag-chicks, pamaglalaki, o nanu mang bage-bage na e makanayun ketang pamibie bilang metung a talasawa ne pu. Nya ing kekatang ebanghelyu, makanyan ya pu. Itang menakit yang metung a pibandian, metung a treasure hunter ya pu ini, ne pu, metung a treasure hunter ing lalaki, panintuan na ne itang masanting a treasure itang pibandian. Nya ketang ikit ne iti, ya pin itang timbunan ne pasibayu itang treasure itang pibandian na. Uling e ya pu kaya itang gabun a ita, nanu pung gewa na para akua ne itang gabun a ita at akulkul ne pasibayu itang treasure a ita? Minuli ya. Kalupa yu, likuan yu ngan deta mu waring aliwa yung girlfriends. Ne? Likuan yu la retang dati yung boyfriends, uling ikit me ing makabie saya keka ining lalaki o ing babai a iti ne pu. Nya, pisali na ngan ing gana-gana, at seli ne itang gabun a ita, para kamtan ya mu itang waring pibandian a ita king kayang bie. Uling ita ing makabie saya kaya. Bali pu, halos pu anam ku pung banua keti, 2012 anggang 2019 ata, ne pu, 13 anggang 19. Ining atin ku pung siguru kekayu kilala ye ngan na, ya, dalagita ya pa, anggang meging dalaga ya, manibat pa yata ketang panaun na pang Apung Narciso, susuyu ne. Ne pu? Anggang dintang la reng mialiwang pari, bayu kanaku, anggang kanaku, ya pin itang serbisyu na ing kayang sarili keng pisamban nang Apung Iñigo. Anggang mete ya pu. Ninu pung amanuan ku? O, ya pung Laksamana, ne pu. Ya, dugo, ne pu. Abak pa, sisimba ne keni. Balang bulan, mangumpisal ya. At ala yang alawang gewa, nune manikap keng pisamban, samasan ne ing altar, pati mala ning pari. E ku mu pu balu nung atin yang boyfriend kareng pari. Ala siguru pu, ing boyfriend na mu pu ya pung Ignacio ne pu, ya, lolokwan de, o ing boyfriend mu, atyu yang atyu, e na ka lalakuan ne pu, ngana nya, ya pung Glo, makanyan ya pu, ya pung Glo, nya, para kanaku, santa ya pu ya pung Glo. Nya, kaluguran kung kapatad, siguru, king kekatang bie, lawen ye itang makaibe tune saya. Aliwa retang sayang pamisan-misan mu. Nanu pu retang pamisan-misan a makaibe saya? Siyempre pu, nung minta ka ikayu pu, bali pu, nanu mu ing abalu ku keti? Sugal. Kekayu pu, potang abe ra kayu, amo, pwede ta pung magkwako. Mekipagkwako pu kari Apung dang Mila keni siping bale, ne pu. O, but 10 minutes mu, mewala la retang 2,000 ku. Uling pepapalit ya pu i Sister Rose, asawa pung Brother Roger. Among, mitutundu ku. Pwede bang palitan mu ku? O, ing pung balu kumuha ring kuwaho. Itang kuwaho pa kanta 1970. Atin la pu palang ausan secret. Deta pu pare-pareho itsura. Ne pu, gogi ngara pu ata kanita, ne pu. Ita e ke pu balu. Nya blaksa pu i Sister Rose, mangup ya ing si Tita Rose Ganda. Dinan na kung pera para pamuhunan. Pane na ke, ala pung binye pera. Nya aku pu ing mesambut kanita. Ay, sister, aku at karidang mila. Lakwan da na kayu, mag-isang kukwalta keni. O, tasang lagi pa ing pisamban na ning nai. Nya, ligwan ku pu, ne pu. Nya, ita pu, masaya ka pila mung oras. Itang masaya kang pila mung oras. Lalu na patse mesambut ka, nanu pu ing masaya ka patse mesambut ka? Ali ka, ne pu, kakalkal ka, kakalkal, no, kada pwede pasibayung manikwang kwalta, ne pu. Nya, sual, ne pu. Mapilan pung oras tang saya. O kaya naman pu, reng aliwa, alak. Ne pu ing alak. Siguru pu ing alak, siguru pila pu waring oras ing saya at babie nang tula ning alak. Bali pu ngeni, bali pu, migbaba ing sales na ning San Miguel Beer. Migbaba pu, ditak no mu pu reng miminum beer ngeni. O nanu na pu ing inuman da reng anak? Kape, ne pu. Nya pasyalan yu pu ketang bale pari, libre do ko pu ketang Awar Kape. Ne pu. Atyu ke pu mu pu ketang lele na ning Awar Kape, ne pu. Nya, ating bisyu keng pamaninum, ne pu. Masaya ka mapilan mung oras, pero keng banda, mawala na ngan. At nanu pu itang makabie ditak a saya? Halimbawa pu, benta, atin pa pung hostess ngeni. Atin pa pung hostess? Ala na yata, man, bat keta may pandemya, ala nang may hostess, ne pu. E na ka bisa makisiping keng babai, pota miyawa kang COVID, ne pu. Nya, ditak a saya. Keng banda, ala na naman, ne pu. Ala na naman. Mawala ngan ita, uling makasaya, pero e magluat. At makanyan pu ing bie nang Ignacio. Makanyan pu itang bie nang Ignacio. Ignacio, kaluguran kung kapatad, menakit yang perlas a kikintab. Pero itang kintab da, pilan-pilan mung oras. E wari pu, nagnan taya ing Alben, itang kayang sine, Ignacio king SM, ne pu. At karin ikit tamu itang kayang istorya, yapin itang sundalus ya. At e pu wari, metung pu keng larawan nang Ignacio keni, yapin itang makasiklod ya, ikit ye pu ita, makasiklod ya ita keng banda yang wanan, at nanu pu ing tatalan na? Espada. Espada. Metung yang sundalus, at pakamalan nang Ignacio ing pangasundalus na. Pero ketang pinandit na akilala ne ing Ginu, e ne ne buring talnan ing espada. Kasi pu ing espada, power, armas. Akung mayupaya, nung e ka tuki kanaku, matabtab ka batal. Paten da ka. Nya makanyan pu i Ignacio, mayabang ya. Uling makwalta ya pu. Ignacio de Loyola. Ninu na pung minta ketang bale nang Ignacio de Loyola king Espanya? O ya, Brother Roger. Brother Roger, e ke pu buring tuki karen. King Espanya ya pu, ne pu, palasyu ya itang bale nang Ignacio de Loyola. At karin, metung ya pung sundalus, siguru pu, patse sundalus ka, kabalu, mekapate ya, ne pu. Siguru, mekayakdak ya i Ignacio de Loyola. Pero kantang ikit ne ing Apung Ginu, ining kintab na ning espada, e na na ikit. E ne na kintab king kayang pusu, king kayang kaisipan, ing kintab na ning pangaarmadu na. At e mu pu ita, e wari pu, sugaru ya numeru mu naman i Ignacio, nya keta sine, akit yu, magkara i krus la pu. Ne pu. Siguru ibat ya ing ugali yu kang Ignacio. Sugarul, ne pu. At e mu pu ita, gagamit ya pa pung babai. Ginamit ya pung babai i Ignacio de Loyola. Nya misan pu, akakit yu ken, e wari kareta pung karatula, Ignacio, soldier, sinner, and saint. Soldier, sinner, and saint. Anya, ale, basa nang Tung Ignacio ita. Pero, kaluguran pu, at kalupa ning ebanghelyo, menakit yang metung a perlas, a perlas a e karaniwan. It's an extraordinary, extraordinary pearl. At ninu kaya itang perlas a iti? E wari pu, mebaril ya keng tud i Ignacio. At katang mebaril ya, nonde pu dela? Keng ospital. At ita pung kayang bitis, mekuyad ya, inopera de, mekuyad ya, nya pu ta pu lalakad ya, lalakad ya i Ignacio, pile-pile ya pu, makanyan, ne pu, e ya pante bitis. At king metung a mayabang a lalaki, pwede pu kaya ita? Ali. Ikakarine na itang pile ya. Nya gawan yu itang agyu na tumulid ya ing kanakung bitis. At abang mag-recuperate ya, abang bisa yu pung painawa, pung bisa yung ma-heal, na pung gewa na. Menyad ya pung basa. Atin kong pipabasang ken, atin kong nobela, atin kayung magazine keng ospital a iti. Lalu na pung buri-buri nang alben o babasan detang romantic novels. Nanu la pung klase reta? Kalupa da pu reng Playboy, deta reng buri nang Ignacio, Playboy ne pu retang keng yatu. O nga ra makanyang sinabi, ala keng anti karetang klaseng magazine o nobela. Atin ke pu keti ngana, Lives of the Saints. Atin ke pu keti ketang libru da reng banal a tau ampong Biblia. Ala ya pung choice nya, binye do kaya. At kantang babasa ne ing istorya nang San Francisco ning Assisi, ba, minalwa yang pakiramdam. Potang babasa no reng istorya da reng mialwang bie da reng banal, mamaliwa ya saya. At lalu na pata pung babasa ne ing Biblia, talaga mawaring matula ing matula. At apagmasdan na ing pangayaliwa nitang dating kayang bie a makayatu at ngening bie na, na mamasa king ebanghelyo ampo karing bie da ring tau, luluwat itang kayang tula ampong saya. Nya bandang tauli, memili ya. Pinili ne. Likuan na itang tula a pansamantala mu at pinili ne itang tulang miraras angga king bie alang angga. Nya ikit ne pu itang tune perlas. Anggang bandang tauli, ating sakripisyu a kalupa nang waring gewa nang tatang ku, lakuan kung e gana-gana, pati ing kanakung kapanintunan, pati ing kanakung bukas, para keka, para keka, Remy. Nya makanyan naman pu i Iñigo, Ignacio, lakuan keng yatu para keka, o Dios ku, o Ginu kung Jesus. Nya kaluguran pu, at ing kayarian ning banua, yapin pu ing Ginu tang Jesucristo. Ikit da itang pinakatula at saya ra, alang aliwa nune Jesucristo. Nya ing istorya pu nandin, love story ya. Love story ning bawat metung kekatamu, at love story ne pung Ignacio ampo ing Dios ne pu. Nya Ignacio, ing pekakaluguran na memetula kaya, alang aliwa nune Jesus ne pu. At kadwa na niti, kekatamu, maragul ta pu utang a lub karing lolo ampong lola ne pu. Nung ala lu ri lolo ampo i lola, ala tamu naman. Nya, kaybat na pu ing misa, bendisyunan taya i lolo ampo i lola ne pu. Nya, karin kaluguran pu, at sana pu, ining ebanghelyo ngeni, balu ku kaybat na niti magprosisyun kayu ne pu. Itang Domingo, bayu ing piyesta, pagprosisyun ye pu i Ignacio de Loyola ne pu. Nya, sana nung nanu pa itang disan na, ya naman pu itang kekatamung parasan. Panikuanan tayang panintunan talaga king kekatamung bie, itang perlas ne pu, itang tune perlas na mamie tune tula angga ketang bie alang angga. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisabak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Marap ta ngeni king Ginung Jesus, ban ituru na katamung manalangin, e karing mangaragul a amanu nune king katahimikan da ring kekatang pusu, ing pakibatan mu pu, Ginu, ituru mu keng manalangin. Ulitan tayu pu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ibpa, panuanan me sana ing banal a kapulungan, ing pamilya mu keti sulip. Gawen me sana iting pibale-bale da ring sablang tau, at karing guyapnan papunta king pamisasanmetung ampong makabuklat gamat a pamisaupan. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ibpa, panuanan me sana i Papa Leon 14, ding obispo, ampong sablang pamuntuk, relihiyoso, mabilug yatu. Gawan mu lang kasangkapan ning kekang makaibpang lugud para karing sabla. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ibpa, panuanan mu la ring pamilya mi. Gawan mu lang santungan ning tapat a pamikakalugud, katutuan, ampong kapayapan. Ampon layun iligtas la king nanumang klasing pamikakawani, kapanyiran, ampong pamagtaksil. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ibpa, panuanan mu la ring makatua mi, apu, ampo ingkung. Pagkaluban mu la sanang mayap a pamikakatawan, ampon tula ning lugud at lingap ning karelang pamilya, ampon ding karelang apu. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ibpa, panuanan mu la sana ring pakakalulu busal mi, ban kaniting panaun ning unus, uran, albug, ampong kakulangan king pagkabie, lakwas lang lumapit keka at panamdaman da ing kekang balikid, pamanapis, at kaul ning lugud mu, kapamilatan ding taung magmalasakit at sasaup karela. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ibpa, para karing kekaming aklis, kapagnasan, ampong daraun a panalangin kaniting misa, ipagkalub mu sana ing kekang kaburian. Nga tamung manalangin. Ginu, turu mu keng manalangin. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ginu Jesus, ituru mu keng manalangin antimo nung makananu kang menalangin. Mie antimo nung makananu kang mibie-bie, ipagkalub me kekami ing Espiritu mu ban maus ibat karing pusu mi, Tatang kanakung Tatang, ika sana ing maging mabie Ginu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yampang mi ibat mu ring karing mirarakal mung kalam mu. Deti sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning banal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibebe, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan, iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat akilala mi ing karampatan mung bina, king e pasabing ligaya mu, king anguan me king upaya ning paka-Dios mu, ing mainang pangatau mi, inya sa ing lunas ning kaynan mi, kinua mya mu rin kekami, ban ding makasalanan mikabus la keta mu rin penibatan ning kapahamakan da. Alang aliwa nune ing mainang pangatau mi a kimkuman nang maging sarili na ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan na ring sablang anghel, sasamban da ing kadiosan mu. Kabang mitutula lang alang kapupusan king arapan mu, burian mu sana ring siwala mi milauk la king karela, ngeni king mikakametung mung siwala, ngatnga mi ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanagupu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu nang kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ini gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daran mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu mi pasalamatan keka ing pepalyar mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anti metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Milagros, a inaus mu meko keti king yatu, anti king binyag mete kambe nang Kristo, mirakan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Ignacio de Loyola, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ding panaun, apurian ampon apalian da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. At keni pu ikanta taya itang panintiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang ning mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lalu me ing pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yagkang taya ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Peace with you po, kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayasing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. forever. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramento mu, metung alang kupas a kapigaganakan king pamaitas kamatayan, pamagibuli na mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalub mu sana king iting kalam makasulung ya king kaligtasan mi. Apigkalub na naman ning e pasabing lugud na, iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Bayu pu ing bendisyun, invite da ko pu para magpasyal king Domus Pastorum, nung nukarin ku pu makadestinu. Aku pu ing director o rector da reng bale pari. Akasabi ke pu ketang aldo, itang elilang ku keni, i Father, ninu pung elilang ku? Father Daniel pu menalili kanaku, pero ninu pung pelitan ku keni? Father Eric. Minta ya pu ketang aldo king Domus Pastor king bale pari. O, Among Eric, isa kang tuknang keni ning Domus, uli pung 70 ne, mag-retire ne pu keng 75. Wa ngana, wa ngana, nya ya pung Eric, after 5 years, muli ya pu king Domus. Nya, pota pung atyu ne karin, o anggang ala pa, pasyalan yu ke pu. At masanting pu, uling pu detang kuartu da, e la pu masalese, nung pwede ko pu mag-donate. Ampo pung papunta ne na pu karin siguru i Father Sol. O neng Apu Sol pu, atyu ya Maranao. O neng pu potang e ne pu mikimut-kimut, pibiling-biling da ne mu, ala na pu manese kaya ne mu, uli ne naman pu king bale pari ne pu. Nya sana pu makasaup ko pu king bale pari. Papasyalin yu ke pu, makasaya, uling pu patse ko pu magpasyal, masira ke pu buntuk karin. Maging ya pung mental hospital ning bale pari ne pu. Nya, pota pung ating mamisita, sasaya la pu reng sese kung pari, Father Rafi, a pung dating pari king Apu, ampo pu ya pung Carlos, ne pu, kaluguran ne pung tuan yu keni ne pu. Nya, ila pu reng sesesen ku ngeni, pero ngara pu reng aliwa, mas sesesen da ku uling mas dakal ku sakit karela ne pu. Nya kaybat na pu ing misa, deta pung lolo ampong lola, lumapit kayu. Bless da ko pu. Uling pu ing aldong iti, piyesta na pung Santa Ana ampong San Joaquin. Hello, hello. Luklu ko pa pu. Mayap a afternoon pu. Ini pung kekatamung misa, metung yang special mass, e buling atyu ing bisita tang pari, nune deni pung kagatpanapunan, kayabe tala pu reng pinaka-sponsor na ning kekatamung fiesta for this year 2026, ausan tamu pung Hermanidad a panimunan na ning Hermano Mayor, i Tatang Roger Tapang ne pu. At kaybat, itamu ngan pu a mig-offer nandin. Detang e gana-ganang offerings tang reta, miyabe la pu kanyan keng pondo na ning Fiesta Committee. Nya pu, maragul ya pung maragul a saup ining kekatamung misa ngening Misa Hermanidad. Nya, kekayu ngan pu, keng e gana-ganang penintun da ring kekatamung balayan, karing miyayaliwang chapels na ning sasakupan ning parokya nang San Ignacio, dakal pung dakal a salamat. Karen pung meging sponsors naman, Hermanidad from the different organizations na ning pisamban, dakal mu naman pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan tala pu ring Hermanidad 2026. Ini pung misa tamu ngeni, nga pu pin special, ala naman pung 4 o'clock mass during Sundays, pero mika 4 o'clock mass tamu pu, ya na naman pu ing kalimang aldo na ning kekatamung novenario, at pakikiramdaman ke pu i Among Nandin kabang manaral ya. Talagang he really knows you by face, he really knows you from afar, ne pu, balu na ngan ing kwentu na halus ning balang metung kekayu, buri nang sabian, makanyan ya kababad ya Among kekatamu keti, anyang miras ya pu keti, 2013, July 31 kang miras keti, Among. Fiesta? Ah, okay. At July 31 pu, metung karing highlights na ning kekeng ministry as the parish priest, yapin pu kanu inyang July 31, dintang ya ing relic na ning San Ignacio de Loyola through the help of our dear Archbishop then, ya pung Setu, miras ya pu keti at kaybat deng mialiwang physical upliftment na pu, ekat pisamban, penimunan na nang mga Among Gab. Ya naman pu ing salarin nung bakit ing paring mataba, tipa manik yang third floor. Melualas ta naman pu keni itang dating lugar na ning kumbintu, ya pung memanik king kumbintu karin pu king third floor, at kaybat, mesela ing parish office, keta ya pu ata second floor during that time, and then ing parish hall, mengasalese ngan pu ing atsu keti, at siyempre, ing pekamaragul na sigurung rekuerdung Among kekatamu keni, yapin pu ining kekatamung tatangalan andat magmisa, ini pung retablo ne pu. Nya, palakpakan taya pu i Among keni maragul. Alikwa na, anggang ngeni, amana tamu. Pero migit kanta yapin pu ing pamakiabe. Keng pung pabanwa ku na keti, ing maralas ku pung daramdaman yapin tang, anyang panaun nang makanyan, anyang panaun nang makanyan. Mas dakal ya pu ing panaun nang, e ku e pasabian, siyempre, e ke pa man pekilala, ne? Yapin pu, dakal, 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 keni pung kekatamung meging bisitang pari, a very low profile, pero mag-obra, but maragul a, maragul a kasaupan king arkidiosesis, kalupa ning sabian na ngeni, ya pu ing atsu keng metung a maragul a institusyun na ning archdiocese, ing bale pari o ing Domus Pastorum, metung a masakit a ministry, yapin ing sesyan mu reng pari, pero ya pu, matapang na pung inarapan ing egana-gana nga iti, kaybat, kalupa ning sasabian na, that is very true. E, ala ya pung pondu, e sapat ing pondu na, pero papalakad ne pu ing mabilug a bale pari. Ing pung kekatamung migmisa ngeni, ala pung aliwa, Reverend Father Gabriel Gabby J. Torres. Palakpakan tayo pu, dakal pung dakal. Salamat tayo. Nya ita, kening kalimang aldo na ning nobena, alang rapol. Mekalimbatawan ya pu kanu uli na nining atin tamu ping masanting a okasyun para kareng hermanidad. Anyway, ngeni pu kanyan, gampanan ta ne man ing pamagdaun da reng hermanidad king panalangin da at pamagparalam pu kapamilatan ning pamidaun da pung kandila kang Apung Nasyu. Kabang kakanta taya ing Kapampangan version na ning Anima Christi. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, atyu la king kekang altar, king parokya nang San Ignacio, ring kekaming kapatad, hermanidad kaniting banuang 2026, malugud dang pigkalub ing kayatinan da para mitaguyud ing miyayaliwang programa na niting fiesta, panuanan mu sa ring balang metung karela, idayu mu sana ing nanumang kapahamakan at sakit, nune manatili la sana king masanting a pamikakatawan, kambe ring karelang mabilug a familia. Itugtug mu pa ing labis-labis mung grasya at kanuanan king balang metung, pagkalub mu ing nanuman sanang aduan da kaniting pamagdebosyun king kekatang pakamalan a patulunan i San Ignacio ning Loyola, king kekang malakaburian, mipagkalub sana karela, at pagkalub mu mu naman ding panalangin da king kapagkatan ning patulunan i San Ignacio, isitsit king kekang pakamalan a anak, balang miras mabilis king kekang kayarian. Panuanan mu la, O Ginu, at pagkalub sana karela malapit a pamiugnayan king kekang pakamalan a yatu king Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan nang San Ignacio, ngeni at mangga man king alang angga. Panimuna na pu ning kekatamung Parish Pastoral Council Coordinator at ya mu naman pu king banuang iting Hermano Mayor, Tatang Roger Tapang, ating mabilug a Hermanidad 2026. Palakpakan tala pu. Palakpakan. Ngeni naman pu, deng kekatamung, e ku ku rin ausan ata, ay. Deng grannies, ha, sa tiyang pakiramdaman. Deng mamits, ne pu. Deng bendisyunan na naman pu nga mung gab. Deng kekatamung lolos and lolas, keni na pung arap. Ila naman kanyan. Bendisyunan da ko pu. O Dios, o Ginu mi, pagkalub pu ing bendisyun yu kareng kekaming lolo ampong lola, maragul pu itang karelang gewa kekami, ikaming anak da ampong apu, na sana pasignan yu la pa king pamikakata ampong kaisipan, ban tagapan da pa ing karelang misyun keti sulip, at kamtan da ing gantimpala ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Palakpakan tala pu ring ku ampo pu i Apu. Talakad ta pu. Bali pu, nung karakal a hermanidad. Bilib ku ngeni, mesambut kami Father Dan. Miras ku ang dalan. Amyan na ko mu pung 3,000. Solve na pu ing pesta. Ani pung problema na pung Father Maymay kanini. E wari pu, kaybat ning pesta, papunta kayu Subic. Nya, ugali da pu reng hermanidad, papasyal din pu. Nya, problema na pu nga pu Maymay, no ko pu dala kanyan. Papa-bless de pu pu ya pu Ignacio. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu mayupayang Dios, king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume king kapayapan lulugud king Dios at king kapareng tau, kalupa nang San Ignacio de Loyola. Salamat king Dios. Viva San Ignacio!